Tau thiab ib tug tsog na. Tus no tus huas nab khiav kiag tau na. Tuaj tom kiag ntawm no xwb, tiv kiag ntawm no ces tom kiag lawm xwb na. Ka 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 ka. Ub, dhia tuaj txog lig zog ces twb muab xyuas ntshav liab vog no na. Tus no ces tus nrhiav laib ntag na. Heev tas tas lawm, tsaug los tom lawm xwb tsis tas cia nkag qhov li na. Kuj mag koob ntau kawg na tus nam no tab sis mas tom ib pliag yawg tswv tuaj rau tus nam no. Tsis yog yus li ces yus tsis kam mus rho thiab na yom, ntshai ntshai tom yus thiab. Tus no ces kuv twb rho tag na koob na. Aub ces sab tshaj plaws li na. Tsaug ces loj npaum no xwb. Loj tiag tiag na. Tus no ces loj tiag li na tus tsaug no. Muab tom kiag. Kuv xav tias npua teb na, tab sis kuv tuaj txog ces aub twb muab tom lawm na. Yog npua teb ces tiv kiag ntawm thaj chaw no na ho. Tab sis mas tsaug xwb ces tiv qhov no ces aub twb muab tom tau na. Sab kawg kiag li. Dhia tuaj ces sab li sab xwb. Sab npaum no xwb na. Tus no ces yog kiag tus tom nab no na. Tus no kuj yog ib tug lub noob thiab yom tus no. Tus tom nab ces yog tus nyob nram no na. Tus no yog tus tom nab. Txhob tom lawm, tus no yog tus tsaug aub tom laib na. Loj tiag tiag li na. Saib na. Thaj tsam 10 tawm lus ntawd ntag tus no na. Aub muab tom ua ne, ntshav ces liab vog no xwb. Tej no ces mag koob ntau ntau xwb, tab sis mas kuv muab rho tau ntau ntxiag xwb. Sab kawg kiag. Pem no. Ob yawg tseem tuaj nrad tuaj, kuv hu kom ob yawg tuaj ces ob yawg tseem tab tom tuaj na. Aub muab dua tag li, aub muab dua tag li. Pem nws muab nws a. Faum yuaj thiab cas. Ob yawg tuaj txog na. Tus no no tus tswv. Tus no kuj mag ntau kawg. Rau koob tsaug na. Tshaj plaws thiab qhov ncauj koj li. Ces aub tom aub thiaj tsis nkim puas txwv. Thaub tua tsaug ntag pem koj los thaub ua phaum yuaj ne. Koob tsaug ces cua no xwb. Nkag nkag ntawm no tuaj xwb xav tias npua teb los dab tsi cas tsis ua suab li. Los cov nqa ob caum laib os. Loj tas tas li tsaug. Yog dhia tuaj txog tom no thiab. Laib kiag ob tug, yawg no tua ib phom ib tug tid thiab. Thaum los saib tus koj tus me zog ntag. Tus no tus txiv. Zoo kawg li na tus no dhia los kiag. Tus no ces dhia mus thawj yawg ces yawg tua tid na. Tus no ces tus aub tom na. Tshuav tus loj, tus no me nyuam xwb. Maum tsog mas loj dua no. Tsaug nkaum coob tim tej tid kab. Tus no kuv qeeb zog xwb, kuv tsis qeeb zog ces tug kiag dhau plaws, dhau plaws los tab mas tug kiag qhov voj ces tawm plaws hab tom no ces qhov uas muaj ntses thaiv kiag. Lawv kiag qab los. Caj qha pem nej caj tsis hnov phom nrov pem nej tuaj li. Loj xu li. Tus no mas me nyuam xwb na, tus no mas. Zaum puab kev cas khi kuag no kuv xav koj dhia lawv qab los. Dhia taug kev nrad los. Ob raws tus ib dhia, dhia lawv qab los. Kuag nram peb txoj hauv kev peb nqes mus tuaj, xav koj dhia los no. Ntsia ntsia no cas tsuas dhia poob ntsuab poob ntsuab nrad tseem tau phom tuaj li txog tib kaum rab qauv. Tib phom lwm tag. Dhau nkag kiag pem rab phom tib nyem lawv qab xwb. Kuv tias koj mus pem ces ob pem los koj mus pem kuv ib dhia los tom kwj ha tom no ne. Ob ib raws ntxeev kiag tom no kuv dhia tom kwj ha tom no. Cov qhov nyob tid. Kav tsab no daig mab ntawd quaj cuag li ntawd kuv xav tias ntshe dab tsi ua ntawd kuv tseem xauj dab tsi ua ntawd tom cuag ib tug nyob ntawd. Rau tsis tau li, kav tsab dhau plaws tod ob los txog ntawd. Yog tsis tau ob thiaj muab tom laij na. Kav ntxhab ntxhab mas nkha no. Cov nkha thiab cov ntxhab ntxhab no mas raug li tsis them. Yog npua teb mas yog tiv qhov no mas mag kiag lauj. Tsis sau mos hnyav koob tsaug chob tsis ceem. Kiag ob niag tsaug no ntag na. Lub hnab me nyuam dhau ntim tsis tag thiab. Ob yawg no mas kawg nkaus li na, ob yawg no na. Es tsis tag tus ntawd. Es tsis tag lawm tsam no na. Cia li muab hmab pav ev zoo ti. Ev kiag sab nraud, ev kiag rau sab nraud. Xyoob no no na. Npaj teeb ua cas kuv tuaj tom no mas pom tsaug li. Nqa teeb. Ntais nqa. Ntais kuv nqa lub, ntais mas nqa tab kuv nqa teeb li ob raws tsaug nqa qhov tau tsom. Xob nyuj a. Kag. Kag. Sib tog, sib tog. Tam no ces ev tsaug nce roob los na. Ob yawg seem ev los qab kuv thaum kev ua ntej xwb, sab tiag tiag, hais tsis tau lus li na. Laij hav zoov ces sab npaum no xwb na. Tus no heev dhau nyaum heev, tus no npua muab xyuas nws hnub qe tawm plaws lawm na tus no. Ob tug puav leej yog aub tsab zoo ib yam nkaus ob tug no. Tus tom no yog tus txiv laus ho tus no yog tus txiv mos na. Tau ob tug tsaug tsawv, tus no mas kawg. Ib hnab puv puv li no na. Kev tsheb ces tuaj txog ntua ntawm no xwb. Nyas txoj no pem tim roob no na, mus tua tim no los na. Tsam no txog ntua 11 moos ntau na. Pib mus lawm txoj kev no yeej tsis yooj yim kiag li thiab. Mus kiag lawm na. Tsem lub koj los mus. Nkees tsis xav dhia mus li. Nram qab kiag. Los peb tej kev zoo tej no mas hais tias ua tsis tej tej qhov thiab. Txoj kev, txoj kev. Tej no hav paj dawb nkaus xwb tej tshav nyuj no na. Hais tas tas li kev no na. Ua yuav, ua yuav. Txaus ntshai tag npaum li, ua yuav.